vek caan ṭha caan sunglawi in pe leh saltu hmaisabik ah Pathian hmin thangṭhat in um ko seh. Kan dung zarh hnih, zarh khat a liam ah kha kawhhran member ka si timi kan zir ih, tuihsun ah cu kawhhran member sinak timi kan zir ding. Hmaisabik ah Lalpa Pathian hnenah bawmnak dil in thla kan cam ding. Pa Pathian, damnak caan ah kan pek ih, tuizing caan ah nangmah ih thuthang ṭha zir thei le ngaitlang thei ding ih damnak caan ah kan pek ruangah kan lungawi. Nangmah kan lo theih sin le nangmah riantu ṭha kan si vivo theinak dingah thlarau fimnak, thiamnak, ruahthiamnak in pe vivo hram. Tuizing kan zir dingmi ziangtinkim na kut ah lo hlan in Jesuh Khrih min thla kan cam si kan biak kan Pathian. Kan dung ah kawhhran member, I am the church member, kawhhran member ka si timi kan zir ih, kawhhran member timi le kawhhran sungtel, sungtel simi le kawhhran member timi kha a feh dan a danglam ih, cumi tete cu kan zoh khawm ding ih, cumi kan zoh tikah kan thinlung ah ziang si rung um ding bik ti ka ruahmi cu, member kan si tikah hi kawhhran ih ṭuanvo nang le kei kan mawhphurhmi hi minung pakhat cio kan nunnak ah a tum. Cumi cu taksa dan ih kan ruah a si le kan phurh a rit ding. Sinain Pathian thu thawn hi kawhhran member hi ṭhangsoter ding ih ruah duhnak kan neih a si len zaangkhai zetin ziangtinkim hi, hi kan kawhhran FCCI ih Pathian rong a bawlnak ah kan zatein thinnuam le hahdam tein ke kan kar ding ih amah riantu ṭha kan si vivo ding timi tla hi ka run rel duh. Hi kawhhran hi a ṭhansohnak dingah nangmah le kei in ṭuanvo tampi kan nei, asinain ka rel zo vekin taksa lam ih ṭan kan lak kung ko ciamco a va si len minung kan taksa phurnak le ruahnak cu a tlu a cau thei. Sinain Pa Pathian hnenah hi kawhhran a ṭhangso le amah riantu ṭha kawhhran a suak vivo theinak dingah cu Pathian hnenah kanmah bulpak nunnak tla kan hlan ih, cutiin Pathian thu thawn kan feh ih, hi kawhhran hrangah ziangtin riantu ṭha member, kan membership kawhhran sungtel kan sinak kan langter ding timi hi a thupi zet. Kan zir dingmi ah ziang si ti a si len, Jesuh in ziang a rak sim ti si len, John bung 13, cang 34, cang 35 ah hitin a ti: Cule nan hnenah thukam thar ka lo pek, pakhat le pakhat duhdaw aw uh. Keimah ih ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat nan duh aw ve pei. Pakhat le pakhat tlunah duhdawtnak nan neih ahcun zokhal in keimah i dungthluntu nan si kha an lo thei ding, tiah a ti. Zumtu kan si le ve tein Jesuh Khrih ih kan hnen ihsin a beiseimi le theih a duhmi le tuah in duh bikmi cu pakhat le pakhat tlunah duhdawt awknak neih. Minung lam ih kan langter theimi duhdawtnak hi kan minungpi parah cuih Jesuh Khrih in pekmi duhdawtnak cu langter ve dingah nang le kei i ṭuanvo kan neihmi a si. Cuih Jesuh Khrih ih thupekmi pakhat le pakhat duhdaw uh ti ih in pekmi kan tuah thei hrih lo a si hmanah thleng awknak ding caan ṭha tampi kan nei. Cumi kan tuah theimi Jesuh Khrih in pekmi pakhat le pakhat duhdaw uh timi hi thil har zet vekin kan ruat ding nain a har lo. Ziangahtile kanmah kan nunnak nunhlun cio kan vun ruat a si len, a liam ciami ah kan parah thil a thlengmi ah minung lam kan ruahmi ah cu harsatnak, thleng danglamnak a um thei. Asinain kan thinlung sung kan khuaruahnak ah Thiang Thlarau fimnak, ruahthiamnak in pek a si ah cu hi kan par ih a thlengmi duhdawtnak kan neih thei lomi le kan langter thei lomi tla hi Thiang Thlarau in kan thinlung ah ruahnak thiang le cuih a suak dingmi duhdawtnak thiang hi kanmah kan pumpak nunnak ah in suakter ih kan kiang kan kap kan pehtlaihmi par khalah cuih Jesuh Khrih duhdawtnak va langter uh in timi hi kan hmang suak thei ding a si timi tla ka run rel duh. Cuih duhdawtnak cu kan zumtupi, kan pehtlaihmi, kan kawhhran member sungtel a simi lakah kan hman thei lo a si len Jesuh Khrih ih thu in pekmi John sungih bung 13 cang 34 3 cang 4, cang 30 cang 5 in simmi vek hi kan thlun thei hrih lo a si len kan parah ruah ding, kan thinlung khuaruahnak ah ruah ding tampi kan nei, tuah thei ding ih nang le kei kan nun kan hlan awk ding khal a thupi. Cuih kan tuah thei lo a si hmanah ziang si ti si len Jesuh Khrih pakhat lawng hin kan harsatnak le kan mangbang aanhainak a thei ih amai hnenah kan khuk bil in thla kan cam ding, kan nun kan hlan ding. Cuti ih kan tuah lawngah hi kan harsatnak, kan problem pawl hmuahhmuah amah Lalpa Pathian in in zaangkhaiter ding ih ruahthiamnak khal in pe ding si ti ka run rel duh. Cuvek thotho in Rom Rom bung 8 cang 6 cang 7 ah kan hmuh theimi cu minung sinak ih a ukmi pawl ih ton dingmi cu thihnak a si. Thlarau ukmi pawl ih co dingmi cu nunnak le daihnak a si, a ti. Curuangah minung kan sinak ih in uk a si le cu minung kan ruahnak cu a thiang lomi ruah ringring kan si. Curuangah Thlarau Thianghlim ih in ukmi kan si a si len a thiangmi ruahnak kan ngah ding ih a thiangmi duhdawtnak khal kan zumtupi par le kan kawhhran member pi parah siseh kan pehtlaihmi parah cuih duhdawtnak thiang cu kan hmang suak thei ding a si timi tla ka run rel duh. A pakhatnak ah kan zoh dingmi ka duhmi cu Pathian in minung pawl lungrualnak lungkhat neih in duh, unity of God's people, a ti. Himi ah malte ka run rel duhmi Michael Jordan timi pa hi letpannak le zuamnak lam ih taima zet le milar zet, talented neimi a si, thiam hleicenak. Ziang a ti ti si len unity, lungrual, thinlung hmunkhat te neih a poimawh dan. Kan theih cio vekin bawhlung team pakhat kan lek, letpannak pakhat kan let tikah kan zaten lungrual ih kan leh lo a si ah cu minung pahnih khat thiam hleicenak men in kan lehnak team group ah zianghman champion sinak ngah a theih lo a ti. Sinain lungrual tein hmunkhat te ah kan lek khawm ih cuti kan cangvaih a si len nehnak kan team in kan co a ti. Cumi a sim vek thotho in William Barclay khal in cutin a sim thotho, "Unity is very important," a ti. Cumi cu ziang a ti si len thil ṭha kan tuahnak dingah hmunkhat ah thinlung kan neih khawm ih cutiin kan kawhhran sungah kan cangvaih ih cuti vekin hi kan kawhhran member zaten lungrual tein hmailam ah ke kan karh a si len kan kawhhran khal thluasuah a don lawng si loin amah riantu ṭha tampi kan suak vivo ding a si timi hi ka run rel duh. Mark bung 3 cang 24, cang 3, cang 25 sungah ram pakhat ah cu ṭhek tampi ah a ṭhek aw ih anmah le anmah an do awk ahcun cuih ram cu an ṭhek darh ding. Innsang pakhat sungah pakhat le pakhat an do aw ih an thawi awk a si ah cu cuih innsang cu an ṭhen darh ding a ti. Hi tawk ih kan zate kan hmuh vekin ram pakhat cu leilung tlunah neingan yi ihsi in do aw keel a si. Asinain kan leader pawl in lungrualnak dingah a phunphun in lamzin an hawl. An hawl ih an remdaihnak an hmuh thei lo a si ah cu an do aw ding ih an ṭhek darh aw ṭheh ding. Cumi cu thuhran va sisehla, Bible ih in sim vekin kan innsang pakhat lawng hman si loin kan kawhhran sungah a rem aw lo, cuih thluh in khat le khat duhdawt aw thei lo kan um a si ah cu lungrualnak hnakin ṭhek darh awknak le a si lo pipi ruahnak phunkim a ra suak thei. Cuih ruangah Bible Ca Thianghlim kan hmuh vekin hi tawk kawhhran sung ih zate a telmi kannih ih kan phorhsuah dingmi le kan thinlung khuaruahnak khal ih a suak dingmi cu duhdawtnak thawn hi kan kawhhran tung dingin ṭhekdarhtu member si sawn loin hi kawhhran a cak theinak ding ih tung dingtu member kan si ding hi a thupi tiah ka run rel duh. Paul khal in hitawkah a run hmang ih, Jesuh Khrih ih duhdawtnak vek timi cu ziang a si, a ti ih, 1 Korin bung 13 cang 4 ah a hmanmi cu ziang ti si len, duhdawtnak cu a thin a sau, zawnruah a nei, a zaten ka siar thluh lo ding ih, 1 Korin bung 13 cang 4 cang 8 kan siar si len, kan zaten kan theih thluhmi kha, duhdawtnak cu a thin a sau, a thin a nem, mi zawn a ruat, a por a lo timi pawl kha kan hmu thei ṭheh ih, curuangah kan kawhhran member sungah duhdawtnak kan neih theinak dingah le kan parih duhdawtnak mi ih in rak hmuh theinak dingah a si ah cu kanmah tla porawk lo kan a ṭul, ziang kan thil fate kan va tuah thei a si hmanah himi hi keimah lam si loin Jesuh Khrih ih i pekmi tuah theinak a si timi a pakhatnak ah Jesuh Khrih ih in pekmi tuah theinak kha Jesuh Khrih hnen ihsi a rami kha kan phorhsuak ding a thupi. Kannih minung lam hi cu zianghman kan si lo ih amah Pathian ih in pekmi tuah theinak tu sawn kha a rak si. Curuangah tuihsun ih a ra suaktu kawhhran zate ih kan mawhphurh cu ziang a si ti si len, hi kawhhran ah ziang ha kan contribute ding ti si len, a pakhatnak ah lungrualnak, lungkhat neihnak hi nang le kei kawhhran member sungtel pakhat ih kan phorhsuah dingmi pakhat a si. Ṭhekdarhtu si sawn loin lungrualnak suahtertu ding sawn kan si. Cuih kan tuah thei lo a si len, nang le kei kan parih a ra thleng dingmi cu Pathian thawn kanmah le bulpak sisehla, zohman in na minungpi pawl in thuṭhennak kan lo tuahsak thei lo ih kan thleng awk ṭul a si le kan thleng awk ṭul. Curuangah nang le kei kan phorhsuak dingmi cu source of unity, kanmah hi lungrual daihnak, remdaihnak a suaknak hmun kan si ding kha nang le kei tuihsun kan church kawhhran sinak ih kan mawhphurh pakhat a si. Cun ka run rel duh leh lala mi cu minung kan si tikah kan palh, kan tuah sual thei, asinain nang le kei kan mawhphurhnak, kan palhnak pawl kha mahte simpiak, explanation ciamco ṭul loin a pakhatnak ah kawhhran cangvaihnak ah kan palh sualnak a um, Pathian thawi kan pehtlaih awknak kan palh sualnak a um pang a si len, mah le mah simpiak awk, simfiang awk ṭul loin Pathian hnenah kun top uh si. Pathian hnenah kan mawh, kan palhnak kha ngaidam uhla, ngaidam dil in, cutiin Pathian thawn pehtlaih awknak kan neih lawngah hi nang le kei source of unity, kanmah hnen ihsi ih lungrualnak a suak thei dingmi kha a suak ding. Culo ih kanmah tisa ruahnak ih simpiak awk, Pathian thawi kan pehtlaih awknak seh, kawhhran thawi kan pehtlaih awknak ah cumi kan tuah tum ciamco a si len, kan palh thei. Curuangah cuih kan palh lonak dingah nangmah le keimah ih kan mawhphurh cu Pathian thawi pehtlaih aw ih kan kawhhranpi pawl lakah duhdawtnak langter ding kan si. Cuvek thotho in Jeim bung 4 cang 17 ah, "Thil ṭha tuah ding thei na cing ih a tuah lotu cu misual a si. Thil ṭha lo ti thei cing ih tuahtu thawn an bang aw," a ti kha. Thil ṭha rori ti kan thei nain kan tuah duh lo a si len, cuih thil ṭha lo ti thei na cing ih tuahtu thawn kan danglam awknak a um lo, tiah James Bible Ca Thianghlim sung rori ah in hmu, kan hmu, in sim. Curuangah cuih a ṭha unity kan church kawhhran sungtel kan sinak, kawhhran rawngbawlnak, cangvaihnak le a ṭhansohnak dingah a ṭha a si ti ih kan tuah duh lo si len, thei na cing ih tuah duh lo thawn kan bang awk ding ruangah, cumi kan bang awk lonak dingah nang le kei kan mawhphurh cu Pathian thawn pehtlaih aw in, Pathian phanah ret in kan kawhhran hi ziangtin ṭhangsomi kawhhran, rawngbawltu kawhhran a suak theinak dingah ti ih thlacam ih kan parah nunnak nei ih va hlan aw vivo ding kha kan si. A pahnihnak ah other negative talk ti, midang parah a si lo lam ih ṭong. Leilungtlun minung kan zaten kan hmanmi le kan tuahmi khal a si. Himi hi a poimawh zet, mi parah a ṭha lomi kan va ṭong hnak ding cun ka cipi daite um a ṭha mei. Curuangah Bible khal in ziang a ti ti si len, Luk bung 6 cang 37 sungah, "Mi va soisel hlah, Pathian in a lo soisel ve lo ding. Midang va hnong hlah, Pathian in a lo hnong ve lo ding. Midang ngaidam awla Pathian in a lo ngaidam ve ding," a ti. Kan ṭongkam hi a thupi zet, ziangah ti si len kan ṭongkam hin mi a va tlusiat, mi a va tuah tlusia thei, mi a va tuah ṭha thei. Curuangah hmailam kan nunnak, kan cangvaihnak siseh, kawhhran khat le khat kan pehtlaih awk tikah ṭongkam hrang le ṭongkam sia ngai lo, ngai nuam lo hmangtu si sawn loin kan ṭongkam a theitu pawl ih nun hahdam an neih theinak dingah le hlawknak an ngah theinak ding ṭongkam kha hmailam kan nunnak khalah zumtu kan zaten kan nunnak hi kan ṭongkam suak hi kan control cio kei uh tiah thazaang ka run lo pe duh. Cuih ruangah kan biak awk tik khalah ṭongkam hrang kan hman lo cio ding khal ka beisei. Kei tuisun ni tiangah Mizali nu hnen khalah ṭongkam hrang hin tuisun ni tiangah ka hmang lo, ka duh lo mi um si le cu ka ṭong lo top men. Cuti vekin ka ṭongkam hi, hi Baibal khi ka lo zirhmi hi ka lo zirh men a si lo ih, keimah ka nunnak rori khalah nitin practice ih ka hmanmi khal a si ih, ka hman rero zomi khal a si ih, thlacamnak thawn hi ka lo zirhmi ding pawl le kan zirh awk dingmi le kan relkhawm dingmi hi ka rak hlanmi khal a si. Cuih ruangah hmailam kan nuntu kan khuasaknak dingah khat le khat kan pehtlaih awk tikah minung kan si, kan emotional in a suak thei, asinain suak tikah ziang a rung suak ding ti si len, nang le kei cu Pathian in a minungpi, amah bang ih sersiammi kan si vekin nangmah le keimah hi kan ṭongkam a suakmi zumtu, kan pehtlaihmi zumlotu, thazaang a tluh caumi pawl khalin thazaang an ngah theinak dingah ṭongkam kan hmanmi hi kan ralring cio kei uh tiah kan rel duh. Cun Luke bung 6 cang 45 ah, miṭha in a thinlung sungih a ummi thil ṭha kha a suakter, miṭhalo in a thinlung sungih a ummi thil ṭha lo pawl kha a suakter ve. Ziangahtile minung cu a thinlung sungih a ummi kha a kaa in a suak a si, tiah a ti. Luke khalah fiang tein in sim ih, kan thinlung kan ruahmi kha kan kaa a suak ve cih. Cuih ruangah cuih kan thinlung sungih ruahnak sia a ra suakmi kha Thlarau Thianghlim uknak in hi kan kaa a ra suak dingmi ṭongkam pawl hi kan control ding khalah ka duh. Kawhhran sung khalah ka rel vekin kan cangvaihnak a phunphun, kan lungkim lomi tampi um, nangmah le keimah duhdan vekin kawhhran hi a feh thei lo. Cuih ruangah kawhhran in hruaitu pawl in siseh, mipi a tam sawn in duhnak vekin Pathian kan riantlangnak dingah a ṭha ti ih an tuahmi sungah lungrual te ih thlun theitu le hi kawhhran member lakah siseh, kawhhran parah siseh, ṭongsia ṭong lotu kan si ding kha ka run rel duhmi a si. A pathumnak ah ngaithiamnak, sual thlahnak, lungrualnak, lungkhat neih, forgiveness and unity. Bible in ziangmi tiin a sim ti si len hi ngaithiamnak timi hi, ngaithiam neih timi hi a har zet, is a very difficult, Mirang ṭong kan ti si len a har lawlaw. Asinain Bible in ziang a ti ti si len ngaithiamnak kan neih lo a si ahcu tuisun ni ah nang le kei kan nunnak ah kan thinlung hi Thlarau Thianghlim in in uk lo tinak a si mai. Thlarau Thianghlim ih a ukmi zumtu a simi cu an thinlung ruahnak ah nikhat hnu nikhat ngaithiam nun an nei vivo. Cuih ruangah nang le kei kan nunnak ah ka sim zo vekin kawhhran sungah kan lungkim lonak a tel a si tla len, si lo len leitlun tisa dan ih kan khuaruahmi ah kan harsatnak pawl kan theihfeng theinak dingah cu Salm number 90:12 sungin sim vekin kan nun tawizia siar dan in zir awla cule mifim ah kan cang ding a ti. Kan nun hi a tawi tuk ta rori, kan san siat dan hi tunaite tlan ah mangbangza thil thleng kan Laimi lakah le kei, kanmah kan sungkhat lakah khalah Pastor Andrew tla kha hivek a ton ding tla a ruat ban dah lo ih, sinain Pathian thu ruangah hmun dangah an vak ih khawmpi an zaw in tlun lamah accident tuar ih cutin in liamsan ih kan theih cio vekin, cu ruangah kan nun dam tawite sungah kan thinlung le kan tuahnak ih a suak dingmi cu duhdawtnak, kawhhran hmangin ziangtin Lalpa kan riam vivo thei ding timi kan theih theinak dingah cu nangmah le keimah khal kan nun tawizia kan theih a ṭul. Cu lawngah thil ṭha kan tuah thei ding ih kan parah a thlengmi tla ngaithiamnak kan nei thei ding a si timi kha ka run rel duh. Cun Matthai bung 18 cang 21, cang 22 ah ziang ti si len, Jesuh in, cun Jesuh hnenah Piter cu a ra ih, "Lalpa, ka unau pakhatkhat ka parih a sual ahcun voi ziangzat so ka ngaidam ding? Voi sarih tiang maw?" tiah a sut. Jesuh in, "Si hlah e, voi sarih tiang lawng a si lo, voi 70 ih let sarih tiang na ngaidam pei," a ti. Voi 70 ih let sarih a tam ho kho. Nang le kei malti tek tite va ngaidam ding hman hi kan harsa si kho. Jesuh in Peter hnen ih simmi hi voi 70 ih let sarih cutiang ngaidam dingin Jesuh Khrih in Peter hnenah a thusutmi cu a sim. Hi malte titek ti hman kan ngaithiam thei hrih lo a si ahcu zaangfah tein kan nunnak rak check cio uhsi. Cuih ruangah a liam ciami ah thil a thlengmi kawhhran thawi kan cangvaihnak, member kan sinak ih kan kawhhranpi pawl ih in treatnak pawl, in soiselnak a phunphun pawl kha keep going loin dungah tanta in, nun thar thawh in lungrual tein, Pathian kan riannak ah ziang vekin kan feh thei ding timi kha nang le kei kan tumtah ding sawn a si. Duhdawtnak cu thincin a nei lo. Love does not keep score. Love keeps no record on wrongs, a ti. Cumi cu ziang ti si len duhdawtnak cu kha palhmi parah a cing keng lo ih hmailam khalah theih ringring a tum cuang lo. Ziang ruangah ti si len minung cu kan palh thei, kan tuahsual thei ringring. Nangmah in pakhat amah kha palh, ka kawhhran member pi sung kha a palh na ti a si ahcu nangmah khal misual na si ve, kei khal misual ka si ve. Cui misual le misual in nang na sual tiah zo si kut kan va khih ngam ding. Himi hi kei ka ruat ringring. Mi pakhat in a tuahsual maw, a palh pang a si ahcu a palh a sual va ti ding hi ka ngam thei hrimhrim lo. Ziangahtile misual ka si zia ka thei awk tikah mi a va sual timi khi ka kaan a suak ngam hrimhrim lo, a va suak zik pang a si hmanah, "Ai, sorry," ka ti ta ringring. Cui dinhmun in nang le kei kan thinlung ah kan ret ringring ding khal ka duh. Cumi cu khui ah kan hmu thei si len Bible kuat 1 Korin bung 13 cang 5, duhdawtnak cu nun hlei lawng in a nung lo, amai zawn lawng a ruat lo, a thin a tawi lo ih culen thil sual tuahmi parah thincin a nei lo, a ti. Simpiah ciamco hman a ṭul lo. Bible in fiang tuk in in simpiah, himi ah nang le kei vun simpiah hran ding ciamco khal um lo. Kanmah ih a tak rak pom ih tuahsuak ding lawng kha kan ṭuanvo a si men. Cuih ruangah pakhat pa, pakhat nu parah, pakhat nu in pakhat pa ih parah sualnak a tuah a si tla len thincin nei loin, keep going loin himi hi kan theihhngilh ding khal ka duh. Pahnihnak ah, B-nak ah, Pathian in kan sualnak hmuahhmuah a zaten in ngaidam, ngaithiamnak in kan mang ringring uh. John Kennedy in ziangtin a rak sim dah ti si len, "Change is the law of life, and those who look only to the past or present are certain to miss the future," ti. John F. Kennedy in ziang a ti ti si len, a liam ciami lawnglawng ruat tahrat ih kan um a si le cu hmailam caan ih a ra dingmi kha kan ṭhelh tinak a si, kan hloh tinak a si. Cuih ruangah a liam ciami thinlung na ruat ringring si len kan pastor pa in rak sim dah kha, kan zammang khalah a si lo pipi ra suak ciamco ding, lungawinak in in uk thei lo ding. Sinain a liam ciami cu kan tanta tahrat ding ih a ra lai dingmi ah ziangtin kan minungpi, kan zumtu, kan pehtlaihpi ṭhangso dingin Pathian thu ah ziangtin nangmah le keimah tu sawn in a tung dingtu kan si ding kha kan ṭuanvo sawn a si. Cuih ruangah Bible sungah kan hmu vekin kuat 1 John, Johan bung 1 cang 8, cang 9, cang 10 ziang a ti ti si len, sualnak kan nei lo kan ti ahcu kanmah le kanmah kan bum aw ih kan sungah thutak a um lo. Sikhalsehla Pathian hnenah kan sualnak kan phuan ahcun zumtlak le a dingmi a si ruangah kan sualnak in ngaidam ding ih kan mawhnak hmuahhmuah a thianfaiter ding. Asinain sualnak kan tuah lo kan ti ahcu Pathian cu thuphanper ah kan canter ih a thu kan sungah um lo a si, a ti. John sungah fiang tukin in sim. Cuih ruangah nang le kei misual kan si ih kan zumtupi na sual, na palh kan va ti si len kanmah khal misual kan si. Cuih ruangah cuih dinhmun kan si lonak dingah nang le kei khal misual ka si ve, sinain hi kan minungpi pawl hi Pathian thu ah a tung dingtu kan si theinak ding sawn kha nang le kei ṭuanvo mawhphurh kan nei. A C-nak ah Pathian in in ngaidam vekin kannih khal midang ngaidam ve ding kan si, a ti. Kolosa bung 3 ah pakhat le pakhat karah thinlung hmuh awk lonak le phunzainak a um ahcun pakhat le pakhat zawn oih theinak le ngaidamnak nei uh. Lalpa in a lo ngaidam vekin nannih tla pakhat le pakhat ngaidam ve uh, a ti. A bur ih hmunkhat ih pawlkom ih um kan si, kawhhran sungah Pathian biatlang kan si. Cuih ruangah kan duhdan a bang aw lonak tete cumi parah nang le kei kan zumtupi pawl cangvaihnak kha ngaidamtu ding kan si timi kha a tawi zawngin ka run rel duh. A palinak ah, D-nak ah Pathian ih in duhdawt vekin kannih khal midang ngaithiam ve ding kan si. Efesa bung 4 cang 31, cang 32 ah thinlung sungih mi huatnak le ral awknak, taksa hiarnak le thinhengnak pawl kha cemter uh. Pakhat le pakhat hau awknak, zomtai awknak le huat awknak thinlung malte hman nei nawn hlah uh, a ti. A zaten ka run siar thluh lo ding hinah a um pam. Curuangah Efesa khalah in sim fiang tuk ih pakhat le pakhat huat awknak kan neihmi le ral awknak, khat le khat mit sirte, mit kem awknak, amah nu amah pa cu cutin khatin ti zawngte kan neihmi pawl kha tanta thlang uh si. Ziangahtile kan nun a tawi tuk zo, kan caan a nai tuk zo. Curuangah caan kan neih lai ah hi kan ruahnak thinlung sia pawl hmuahhmuah le kawhhran ih cangvaihnak ih kan telnak ruahnak ṭha lo pawl hmuahhmuah le member kan sinak nang le kei a rah suak dingmi cu hmunkhat lungrualte Pathian kan riankhawm theinak ding sawn kha a si. Tuihsun ni ah leilung tlun hmun tinkim ran tinkim ih thuthang a thlengmi nitin kan siar tik le kan hmuh tikah lungawi umza pakhat mi a simi cu ziang si ti si len kan nunnak ah nang le kei Pathian theitu kan si ih hi kawhhran hmangin nangmah le keimah riantu ṭha kan si. Minung tampi thutak ih an pial rero lai ah nang le kei thuthang ṭha ngai thei ding caan tampi kan nei ih leilung tlun hmun tin ram tinkim ah thuthang sia tampi siar ding a um ih minung tampi in an nun an tan ih an leitisa duhnak ah an pial rero. Asinain cumi rero lai ah minung tampi leilung tlun hminthang, mi hminthang tampi Pathian ah an ra kir rero. Cumi a ra kirtu pawl an thuanthu ka siar ih ka hmuh tikah Manny Pacquiao ti pawl tla hi leilung tlun zumtu an rak si ko nain nauhak te lah ziang vekin sual an rak tuah timi pawl ka hmuh tikah le cun Pathian an rak hmuh sal dan ka hmuh tikah an nun ah cawntlak tampi ka hmu. Ziangahtile Pathian an rak dungtun ih anmai tisa duhnak le anmai cangvaih duhnak men in khua an rak khang ih an rak feh asinain Pathian an rak theih leh sal tikah Pathian mangbangza zetin hna a ṭuan. Cuvekin hlasak thiam kan rak theih dahmi Dennis Matthew Vanity khi Nasty Gal timi a rak saktu pawl tla kha an nuntu khuasaknak ah anmah duhdan vekin khua an rak khang, an rak cangvai sinain a netnak ah cu Pathian thu an kir sal thotho. Cuvek thotho The Rock kan timi wrestling fighter pawl tla kha an nunnak ah anmah tisa duhnak sumpai in phunphun an tuah thei nain a netnak ah Pathian thu an rak kir thotho. Cuvekin minung tampi kan hmu thei. Cun hi kanmah kan umnak USA state ah thil tampi a thleng ih, tui abortion ti pawl tla hi tui hlanah Kentucky state tla ka siar ih, a falanu in nau a thla zik ih sinain a pasal in, a nau a thla zik ih a pasal in a duh lo ih, culen a tlangval pa in a duh lo ih, thlah hlah a ti. Asinain, a si lo, Alabama sawn a si, Alabama sawn ah a si. Culen a tlangval pa in a duh lo ih, asinain a nu le pawl khan an lungkimnak vekin appointment an laksak ih, cutin nau an thla ih, asinain tu ah cu a hlan a liam cia ih, dan kai awknak a sia pawl hmuahhmuah kha tu ah cu dan ṭha a rung cang vivo ih, a tlangval pa in court ah a su. Cuti vekin leitlung tlun kan nuntu kan khuasaknak dan sia tampi kan mino lakah kan hmanmi le kan tuahmi a tam vivo ding ih, asinain dan ṭha tampi kan hruaitu pawl in an rak hruai, an rak kenkawhmi hmuh tikah lungawi za ngaingai a si ih, cu mangbangza pakhat ngaingaimi ka hmuhmi cu Freedom Ministry Church timi kha West Virginia an biakinn a kang, an thilri pawl hmuahhmuah a kang nain an cross te le an Bible cu kang lo miat in a um. Cu ruangah hi litin kan nunnak thil tampi a siatnak a thleng kan ti nain, kan ti ko nain a ṭha lammi tampi a ra thleng ve sinsin timi hi ka run rel duh. Tampi leitlun ih thil a ra thlengmi hi vun rel ka duh ve zet nain caan in daih lo ruangah kha vial lawng ka tawp hrih ding ih, tuihsun ah kawhhran member kan sinak ih kan mawhphurhmi cu kawhhran a tung dingtu kan si ding ih, lungrualnak a suahtu kan si ding ih, mi ngaidam theitu kan si ding hi nang le kei kawhhran member kan sinak ih a thupi. Leilung tlun kanmah Laimi Khristian pawlkom lakih a suakmi tampi le kawhhran ṭhekdarhnak a suak tam bikmi khal cu kawhhran sungtel member sin a cing nain mai khua pawlkom, mai ṭong maw phunphun pawlkom duhnak le ngainat hlurhlo duhnak ih caan kan hman tikah kan kawhhran Laimi lakah tampi a siatsuah. Sinain nang le kei cuvek dinhmun ih va teltu si sawn loin kan umnak kawhhran hi number one ah kan ret ṭul. Khami pawl kha a ṭha lo, a sual tinak si loin a ṭha tuk ko nain ṭhenhrek kha cu khavek kha anmah umnak kawhhran hnakin khavek pawlkom kha number one ah an va ret sawn, an palh ka ti thei ko. Ziangahtile number one ah kan umnak kawhhran hi physically, spiritually a phunphun in tungdingtu sawn a si. Curuangah hi kan umnak kawhhran hi nang le kei tungdingtu kan si ding kha nang le kei kan mawhphurh si. Tuihsun ih kan zirmi hi a ṭha hnikhat sun um si len Pathian in thluasuahnak pek sak hram seh.